ni doang gopar ngoduoroninya adong do nama orang napono dan pola saya suku rohan dahasia aido anggo turpuk parangolu dan nasauta ururak kabalabay mangarului dalan dingolui fokus dohita anggo di arta portibio alay tung somatele hoina tahokop masude tahe akageleng tai aido anggo atana umaga manusia minang-minang inang songon lapak digau manusia tukol-tukolan hasia sono surat nirobela Molon mengapa dokon di bagian sudah naik kosi jalo Molon tu songo di kurat di tengah mau lihat emang tarong tutuhani Molon emang Tuhan di masa-masa prihawi Iya. Ahapena masa di perpuluhan tahun sudahnya bumbu-bumbu kehidupan di. dan nasautan ururak kabalabay mangarului dalan dingolui fokus dohita